إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيد الأولين والآخرين، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan namu' ha agama Islam, alhamdulillah, yari na isab kitaniyu ha jaman natu' ini, waktu hipagpatumtum, piyatumtumi sin kitaniyu ha kahalan sin ni'mat salaggu'-laggu' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in ilmu' kallam dayn kaniya, sarta' amu in piyatarrang sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mura-murahan ha waktu ini, insya Allah, kumampit kitaniyu dayn ha manga pangadjian hitukbal sin guru natu' kalasahan, amu in yari ha daig ku ini, in siya gumanap na isab sin pangadjian sin kitaniyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in bunga sin pag-iman. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagga in waktu yadtu biya' manga maglalaum na in dum, di' na aku magpalugay, tukbal ku na pa guru natu' in microphone. Wayruun na dugaing dayn kan Sheikh Abdul Nasir Abdul Rahman, فليتفضل فضيلته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. خلق الإنسان في أحسن تقويم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، قال الله سبحانه وتعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب، الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Mahuli, manga palanggungan namu', yan ha pamaybay nila. Yari na isab kami ha dum ini, kakitaan niyu, sarta' hiyatud namu' mawn pa hadarat sin kamu in pangadjian dayn ha kalam sin Mahasuchi Mahatinggi, damikkiyan dayn ha hadis sin junjungan taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hari namu' pa hikatukbal in pangadjian ha dum ini, manalam-salam kami ha manga kakasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, taymanghud namu' ha pag-agama, iban namu' nagtag-ipun dayn di ha dunya, ha lapal, Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Manga kakasi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in pangadjian natu' ha dum ini, masi da ha pangadjian natu' sin limabay, amuin bunga kahampitan sin kitaniyu pakaniya-pakaniya sin pag-iman atawa pamarachaya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In bunga sin pag-iman pangadjian taniyu ha dum ini, amuin mahampit sin manga sila bariman, kawaun taniyu dayn ha parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amuin ayat nabassa taniyu kaina. In bariman, hiyatul niya marayaw in akkal niya. In bariman, piyarayaw niya in akkal niya iban sin pikilan niya. Dayn ha sabab yadtu, in katan tataliun niya, in katan aaturun niya iban sin dunguun niya, di' niya yadtu hinangun magtuytuy, sumagawa' hiyagsu' niya pa akkal niya. Sabab in parsugpatan sin akkal niya harap pa Mahasuchi Mahatinggi. Dayn ha sabab yadtu, manga kataw-taymanghuran, amu yadtu in pagbicharahan taniyu pangadjian ha dum ini, ha parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, إن في خلق السماوات والأرض. Sabunnal-bunnal tuud parman sin Mahasuchi, in nagpapanjari sin langit iban lupa', iban sin nagpaparagan kaniya, nag-aamulahi kaniya, in pagbidda'-bidda' sin dum iban sin adlaw. إن في خلق السماوات والأرض. Pagpapanjari sin Allahu Ta'ala sin pitung lapis langit iban sin pitung lapis lupa'. لآيات لأولي الألباب. In yan manunjuki ha katunggal sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wayruun makagaus, punun na sin manusiya', iban sin bangsa malaikat, iban na sin katantan, maghinang sila langit iban sin lupa', way makagaus. In yan manunjuki in katan manusiya', subay siya magkahagad ha katunggal sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In bariman, nakabidda' dayn ha katan. Pag-atud niya pa langit, hikabuntul sin pamaugbug niya magtagipun pa Tuhan. Umatud siya pa langit sin dum, manunjuki ha katunggal sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Umatud siya pa langit sin adlaw damikkiyan, manunjuki ha katunggal sin Mahasuchi Mahatinggi. Dumumul siya pa gumi. Damikkiyan biya' da hadtu. Mag-alamat siya ha katunggal sin Allahu Ta'ala, nagpapanjari sin langit iban lupa'. Ha bihadtu in dagbus niya, manga kakasi sin Allahu Ta'ala, لآيات لأولي الألباب. Ayat manunjuki hikakusug sin pangahagad sin manga sila bariman, pangahagad sin atay nila, pangahagad sin akkal nila, pangahagad sin kabuhi' nila, pa katunggal sin Mahasuchi Mahatinggi. Taymanghud ha pag-agama. In dunya ini awn na alamat niya. Upama kunu' tau, biya' sung in alamat niya pakalaas na. Dayn ha sabab yan, taymanghud ha pag-agama. Bukun sadja in aturun ta alamat sin kita laung ta malaas na kita. Bang awn kita' ta ha ginhawa-baran ta kalaas, subay ayaw ta kalupahan. Awn kalaas sin langit iban sin gumi. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. Pagpapanjari sin Allahu Ta'ala sin langit iban sin lupa'. Pagpinda sin dum iban sin adlaw. In langit miyagada atulan, in lupa' miyagada atulan, in pagpinda sin dum iban sin adlaw miyagada atulan. In yan alamat hikakusug sin parsugpatan sin akkal sin manusiya' pa nagpapanjari kanila. Dayn ha sabab yan, in bunga sin pag-iman, hipagparayaw sin akkal, manga tuwan. Hat sadja in bar-iman imatud pa langit. Hat sadja in bar-iman dimumul pa gumi. لآيات لأولي الألباب. Nahinang siya tanda' in siya marayaw inun. Manga tuwan, bang bihadtu in pagpararayaw sin akkal umatud sadja kaw pa langit, in pagpararayaw sin akkal umatud sadja kaw pa gumi, in pagpararayaw sin akkal dum iban sin adlaw, hun. Na sakali wala' napakay ha masa ini. In tau bang umatud pa taas, mangita'-ngita'. Mangita'-ngita' bituun, mangita'-ngita' bulan, mangita'-ngita' sin taas sin langit. Na bang nangita'-ngita' tuwan, dugaing, lingkat in kitaun. Na way san makaiyan mangilu pa in langit, lingkat da san. In bar-iman puas sin bihadtu, hikatunyuk sin pangatayan nila pamagtag-ipun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mayta', awn umul sin langit, awn umul sin lupa', awn umul sin ginhawa-baran niya. Na, pagka awn umul, piyapaglid niya in atay niya. Piyapaglid niya in akkal niya. Bukun in hinang tim sin kabuhi' niya, in maghid sin kabuhi' niya, napsu niya, akkal niya, manga tuwan. Dayn ha sabab yan in akkal ni'mat salaggu'-laggu'. Bang laung mu in sin ni'mat, bang laung mu in kawasa ni'mat, in pagkaun ni'mat, in salaggu'-laggu' ni'mat, piyarahan sin Allahu Ta'ala Nabi iban Rasul, piyarahan sin Tuhan sulat, amuna in akkal. Ha masa natu' ini, misan pa siya handsome, misan pa siya marayaw in pangadji', bang mangi' in akkal niya, di' siya taymaun maghinang ha kaupis-upisan. Upis di' tumayma' kaniya, magtag-ipun pa Allahu Ta'ala, di' mabaya'. Way tumayma' magtag-ipun pa Allahu Ta'ala, bang in akkal niya mangi'. Dayn ha sabab yan, yaun siyabbut ha Suratul Mulk, amu in manga sila piyagsusun nila in akkal nila. Biyayta' sin Allahu Ta'ala, لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Piyagsusun na sin tau. In pagsusun marayaw, manga tuwan, bukun didtu. Bang in manusiya' nagsusun ha lawm kubul, uy, di' na manjari mari. Sa' in marayaw pagsusun di ha dunya. Sa' nagsusun in tau di ha dunya, bukun ha sabab sin akkal niya. Na, لو كنا نسمع, in agi sin manga tau nagsusun ini, bang isab in ni'mat dihil kamu' sin Allahu Ta'ala, pangdungug iban sin akkal, napaagad namu' ha kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amu in manunjuki mawn pa kabayaan niya, ما كنا في أصحاب السعير. Di' da mayan kami makakari pa api narka' jahannam, amu in sangi'-ngi' paghulaan ini. Atura yan, manga tuwan. Dayn ha sabab yan, in bariman, in biyaugbungan niya, akkal niya, para yaun tudju pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bukun napsu niya in diyulan niya. So, in ha unahan akkal, in ha ulihan magad in napsu ha akkal niya. Na in bihaun baliskad, napsu in iyagaran sin akkal. Hiluhala'. Na yari in manga tau nagsusun, yan ha Suratul Mulk. لو كنا نسمع. Bang sadja piyakay namu' in pangdungug namu', pangdungug. Ha nagbayta' in tagpapanjarihan sin langit iban lupa'. In nagbutang sin hukuman niya, ha lawman niya. Agad na in kita manusiya', Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Piyatulin namu' in akkal namu', piyaagad ha kabayaan niya. ما كنا في أصحاب السعير. Di' da man kami mabihaini. Hawnu yan nagsusun langgung ha agama, didtu na. Na dayn ha sabab yan, taabbitun namu' kamu. In bunga sin pag-iman, in tau taga iman, in tau alamat yaun kaniya in pag-iman, hiyatul niya marayaw in akkal niya. Bansan sin kabuhi' niya, amu yadtu in paratungan sin Allahu Ta'ala hidayat. Dayn ha sabab yan, awn hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hadithul qudsi, كلكم ضالون. In kamu katan-katan yan malaung. In di' da malaung, amura in magad. إلا من هديت. Amura in magad sin pamandu' sin Allahu Ta'ala piyahatud niya ha kanabihan iban ha karasulan harap mawn pa akkal sin tau. Atura yan, manga tuwan. Na, dayn ha sabab yadtu in hatulun sin tau bihaun, akkal niya. Akkal. Sayyiduna Ali, كرم الله وجهه ورضي الله عنه, awn kabtangan niya tungud pa akkal. In akkal laung niya bang mu piyapagtali hangkajam, piyapagtali mu in akkal mu hangkajam sadja. Mawn pa kabayaan sin Allahu Ta'ala, hikasannyang kaymu di ha dunya, iban hikasannyang kaymu ha adlaw kana-kana, sarta' malapay mu pa in iban-iban mu yari ha babaw sin gumi, hangkajam kaw nagtali. Piyakay mu in akkal mu, in atu niya, nag-ibadat kaw hangkarum sunnat, mapahala' in yadtu. Atura yan tuwan, in dayaw sin, in bunga sin tau in akkal niya, na-develop niya ha pag-iman. Hat sadja siya magtali, nagplanu sadja siya, sin hikarayaw kaniya di ha dunya, nalapay niya pa in anak apu' niya, hangkajam, خير من قيام ليلة. Marayaw dayn sin pagsambahayang sunnat, piyuspus mu na in hangkarum. Hangkajam in atu, iban sin hangkarum, sambahayang sunnat. Marayaw in yadtu taymanghud ha agama. Mayta'? Sabab in pagtali mu yadtu, piyaagad mu ha hidayat kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Taliun mu, bang aku ini ha kubul, unu na baha' ini? Awn da baha' ini rahmat dumatung kāku'? Pagdatung ku pa kubul ini, unu baha' in kubul ku ini? روضة من رياض الجنة. Lamud na tuud ha pag-unu mu. Nagtali kaw hangkajam ha bihan in dagbus. Wala' mu pa nahinang, labi dayn sin قيام ليلة. Labi dayn sin simambahayang kaw sunnat hangkarum. Lagi'-lagi' na ha masa natu' ini manga tuwan, mataud in nagtatali. Na. In tau marayaw, nagtatali pa marayaw. In magbibisnis, nagtatali ha bisnis. Ginis babarapa in tiyali sin manusiya'. Sa' amu ini patali sin Allahu Ta'ala, masamuwa in yadtu sin dayaw. Masakup in manga nasabbut yadtu sin dayaw, kulang in tiyali sin tau. Na, atura in bariman. الذين يذكرون الله قياما وقعودا. Amu in manga sila di' magkalupa manumtum pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nagtitindug, naglilingkud, nagkukulang, ha panaw, ha katantan. Sambil siya sumud pa lawm sin CR niya, nanumtum da siya pa Allahu Ta'ala. In kaibanan biya' sumud pa lawm CR, nagdara sin amu in kuwan niya yaun. Manga newspaper in katan. In diyara. In kaibanan amu in biya' ini nila, diyara, magkadtu bihan. O, magsiga pa, di' na makaingatan, nakaintaw ka siya yaun atawa wala'. Atura yan, tuwan. In bariman, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Nagkikid, nagkukulang. ويتفكرون. Nanumtum. Di' magkasasaw manumtum. Pag'ubus, ويتفكرون. Pipikil sin akkal nila. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. In pagpapanjari sin langit iban sin lupa'. Dakula' parakala', manga tuwan. Koneksyon dakula' pa atay natu' in pagpapanjari sin langit iban lupa'. Sakali in tiyatali sin tau bihaun, paghinang sin tau yari ha babaw sin gumi. Bang bukun tuwan ha sabab sin akkal, way makahinang building dakula'. Way, dayn ha sabab yan, awn kabtangan sin hambuuk ini, hakim. Unu in kabtangan niya? العقل بلا علم. In akkal laung niya wala' duun in ilmu'. كالشجر العاقر. Biya' laung niya sin kahuy ini, in aqir ini bang manga tau, bang babai tamanang. Na di' mu maiyan in kahuy tamanang. In piyagkasakupan ta dayn di laung niya kapaya laki. Bahasa Malayu, kapaya laki. Hati niya in kapaya yaun, marayaw in bustan niya sa' di' magunu. Di' magbunga. Bihan in sakaula-ula, in tau yan taga akkal siya, sa' wala' duun in kabayaan sin Allahu Ta'ala, kapaya laki. Atura yan. Na unu in agi niya, اتخذوا. Hinanga niyu, اتخذوا العقل غنى. Hinanga niyu in akkal niyu hikapagdaya. Na, kati kunu'. Nakapangadji' man in tau nakahinang building, harap madtu pa taas sin langit. Nakapangadji' man in tau sabab sin akkal niya, nakapahinang building harap pa lawm lupa'. Ha Singapore, mainu-inu kaw, yadtu in building ha lawm lupa'. In mall nila yadtu ha lawm lupa'. In masjid nila yadtu ha lawm lupa'. Biya' dagbus, hihinangan na kubul nila asal. Hati ku bang ini dumatung in kuwan na yadtu na sila asal ha lawm. Ha Singapore, ayaw di' masuuk katu'. In mall nila yadtu harap pa lawm lupa'. Tu pangkat, yadtu in masjid nila, bang Muslim. Yadtu in simbahan nila, bang unu. In yari isab ha babaw sin gumi, magpataas sin unu. Unu yan tuwan, akkal sa. Na bang nahinang sin akkal mu in bihan, biyutangan mu sadja sin ilmu', kagunahan, kabayaan, sin napsu mu, biyadiin na in ilmu', kabayaan, sin Mahasuchi Mahatinggi. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Amu in tiyatali' nila, sa' in nakauna, يذكرون الله. Wala' sila nabutas nanumtum pa Tuhan. Wala' sila nasasaw ha panumtum pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na atura yan, in nakahinang building yadtu na maabut na pa awan. Awn panumtum nila pa Allahu Ta'ala. Yan in kulang. Na, unu in pamung sin manga bariman, ويتفكرون, nagtatali' sila sin hikasannyang. Bukun hikasannyang sin isa-isa nila sadja. Sa' sila kamatauran. Amu in langgung nila, iban nila nagtag-ipun pa Allahu Ta'ala yari ha babaw sin gumi. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Amu in pamung nila, ربنا, O Tuhan namu'. ما خلقت هذا باطلا. Wayruun tuud piyapanjari mu yari ha langit iban gumi iban sin ha lawm niya ini in way hikapaglagi, hikapaglagi katan. Bang yan way iman mu, makuntara mu in bayta' sin Tuhan. Na laung mu mayta' in Tuhan nagpapanjari hilam. Pagkutkut sin hilam, dinjin unu. Na hisiyu in pag-amahan mu yaun, hilam atawa amu in nagpapanjari? Di' mu siya kapag-amahan in Allahu Ta'ala. Sabab yaun in ayat, in agi sin manga bariman, ربنا ما خلقت هذا باطلا. O Tuhan namu', in pagpapanjari mu sin katan piyapanjari mu, ha taas sin langit, iban yari ha babaw sin gumi, katan kakaya-kayaan ini, taga kapusan tuud, wayruun in way kapusan na, hikapaglagi katan-katan. Na masulang na kaw Tuhan, bang kimang in akkal mu. Laung mu in sanam, pagkutkut, mintul in unu ku. Laung mu in hilam yaun, pagkutkut, tuy dum da, tuy adlaw na, yadtu na siyaput. Unu pa yan? Wisdom yan. Huy, wisdom san. Sa' umadjaw, in connection sin atay ta, in connection sin pikilan ta, bukun harap pa puunan niya, يذكرون الله قياما وقعودا. Na, in duty sin akkal, bang naig in duty sin akkal pa kabayaan sin Allahu Ta'ala, يهبط, mababa' siya. إلى مستوى الحيوان. على الأقل. Mababa' in darajat sin manusiya' ini. Bang wayruun in akkal niya, dimayaw pa kabayaan sin nagbutang kaniya, amuna in Tuhan niya, misan pa biya' diin in ingat niya. Mababa' in pagkamanusiya' niya pa مستوى الحيوان. Pa darajat sin hayup. Mayta'? Sabab in pagpapanjari kaniya sin Allahu Ta'ala, wala' niya nakawa'. In nakawa' niya sadja pag-study niya manjari hinangan building pa lawm sin gumi, hinangan niya. Manjari maghinang bay ha lawm sin bud, hinangan niya. Sa' in duty niya pa Allahu Ta'ala, duty sin akkal niya pa Tuhan, nothing, wayruun. In bariman, awn. Amu yan manga tuwan. Basahun natu' in ayat yan. Na, in pamung sin bariman, pag-atud nila pataas, pag-atud nila pababa', pagkid nila pauyu-pauyu, in katan piyapanjari sin Tuhan taga kapusan. Hikapaglagi katan. Abi, aw, nag-inut-inut na kitaniyu. In tagna' yadtu in manggis, pagtubulun sadja in tau. Bihaun, hikapaglagi na in pais, hikapaglagi na in dahun, hikapaglagi na in bunga, hikapaglagi na in bigi, in unud. Astagfirullah. Ha? Pais, hikapaglagi na. Dayn ha sabab yan, manga tuwan. Uuhun natu' in akkal natu'. Papahinduan natu' in akkal natu' sin hihindu' piyara sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bat supaya kitaniyu di' makakadtu pa biyayta' sin Allahu Ta'ala ha ayat ini. Hikaisa nagsusun. In ni'mat dihil sin Tuhan pangdungug niya, wala' niya napakay pa kabayaan sin Tuhan. In akkal niya way. Na, in bihadtu dagbus, makakadtu siya على مستوى الحيوان. Mayta' yadtu? Sabab in sapi', kiyatunay sin sapi' in duty piyagpapanjarihan sin Tuhan kaniya. Wayruun sapi' simulang ha kabayaan sin Tuhan. Bat bang awn sapi' simulang ha kabayaan sin Tuhan, malubu in bay natu'. Tandukun. Sa' kawa' tuwan in sapi' kiyatunay niya in duty tiyukbal kaniya sin Allahu Ta'ala, papangatud niya, pasiki niya, papangdungug niya, kiyatunay niya. Na bang masubu in sapi', mayta' kaw sapi' piyapanjari, karna' sin kabaw. Na bukun. Asubu in Qur'an mu. Pagbayta' sin akkal mu, piyapanjari sin Allahu Ta'ala in sapi' para kaymu. Manjari mu kaunun in ikug sapi', ubat. Manjari mu kaunun in daghal sin sapi', ubat da. In makainu-inu tuwan, sambil tay sapi', kaunun na sin tau bihaun. In pagtawag nila papait. Tay sapi'. Na, atura yan, in amu in unu niya. Na, unu in bayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala? In tau wala' niya piyaruli in akkal niya pa kabayaan sin Allahu Ta'ala, biya' sin nasabbut yadtu, أولئك كالأنعام. Mabiya' na sila yan hayup. Mayta' yadtu piyanghinungud sin Allahu Ta'ala, mabiya' na sila hayup sakaula-ula? Sabab in tiyatali' sadja sin hayup duwa ra. Pagkaun, pag-inum. In badju', way na taliun nila. Sabab badju' da sila isab asal. Awn da badju' nila. Sambil ha susungun, muga' sa in hayup pa tau. Mayta', in tau di' na magbadju', in hayup nagbabadju' sila, mainu-inu in hayup, magdaurakan sa. Sabab nagtagna' na in tau bihaun, di' mabaya'. Ini, makuug na sila, sin in badju' nila manipis-nipis, kuug na sila, sin badju' nila hawpu-hawpu. Pagsusung-sung yadtu, makuug na sila, sin wayruun unu. Dumagan tuwan in manga manuk, magpukak duun ha kaigad-igaran yan. Pangati ta nag-iklug, sakali bukun, miyuga' ha tau, yan laung na nagdaragan in tuway badju'. Na, أولئك كالأنعام, mabiya' sila. Sabab in duty sin sapi', lumag sadja siya sin makaun niya, lumag sadja siya sin mainum niya. In mapuas dayn didtu bang siya hipaglagi na, na yadtu na lilla' da siya. Na, awn pa biyayta' sin Allahu Ta'ala, labi pa dayn ha hayup. Gam isab in hayup, kiyatunay niya. Na, unu, أولئك كالأنعام بل هم أضل. Nakalabi pa tuwan. Nakalabi pa in ngi' nila dayn ha unu. Dayn ha sabab yan, ayat in ayat, balikan natu', nagsusuntud sila. لو كنا نسمع أو نعقل, bang sadja kami dayn mungug marayaw, sin pahati yaun, sin bayta' yaun. Na unu in bayta' sin Tuhan ha ayat, ha Suratul Zumar. اجتنبوا الشياطين. Paghalli' kamu dayn ha saytan. الذين اجتنبوا الشيطان أن يعبدوها. Amu in manga sila himalli'. Ampa sila di' masasat sin saytan. Ampa sila di' makapagtag-ipun pa saytan. وأنابوا إلى الله. Sarta' piyagtawbatan nila in kasaan nila, in manga dusa nila. Piyagtawbatan nila na, simanggup na sila pa Allahu Ta'ala, di' nila na isaban. لهم البشرى, parman sin Allahu Ta'ala, awn hirihil ku si kanila kakuyagan. Kakuyagan ini bayta' sin Tuhan. Na di' kuyagan in akkal, wala' na-develop, wala' siya siyud sin pamarachaya. Di' kuyagan. Sabab wala' siya nabiyaksa sin pagpakuyag sin Allahu Ta'ala. In kiyabiyaksahan niya ra, pagpakuyag, kita' sin mata, diyungug sin taynga, kiyananaman sin simud. Dayn ha sabab yan in magdirihil ha masa natu' ini, in kiyugdan sin calamity, karihilan. Sambil wala' kiyugdan sin calamity, karihilan da. Nangangayu' in bakuit, nangangayu' in bukun bakuit. Atura yan. Na. Unu in bayta' katu' sin Allahu Ta'ala? لهم البشرى, amuin manga sila himalli' tuud. Bang mayan di' masasat sin saytan. Iban amuin manga sila nasasat na sin saytan, sagawa' nagtawbat sila pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, وأنابوا إلى الله. Nagtawbat na sila, nagbalik sila pa kabayaan sin Allahu Ta'ala. Piyagsusunan nila in nahinang nila yadtu. Yari in bayad kanila. Parman sin Allahu Ta'ala, baytai niyu sila. لهم البشرى, awn kanila kakuyagan. Na tuwan bang yan, bang in pakuy bihaun, biyaytaan mu yan na awn tatabangan, marayaw in pagtug. Kunsum laung niya, manga anak apu', maglain kitaniyu. Sabab in hirihil hambuuk tau, 1100. Na, madtu na kitaniyu manga anak apu' maglain. Pula'-pula' mu yan in kuyag. Hat da kuman kaw lumain. In kakuyagan dayn ha Allahu Ta'ala labi dayn sin yadtu. Bat sabab in pagkaun misan biya' diin in sarap, bang yari na ha liug. Atawa di' pa makari pa liug. Yari pa ha lawm. Simud mu ini, giyugumud mu pa. Hiluwa' mu magbalik, ampa mu tawagun in manga anak mu, manga anak, nakaun kamu yari. Mustik bang awn kumaun. Amuin anak mu malasa na kaymu. Ay, di'. Sabab wala' na duun in nanam. Aturayan manga tuwan. Na labi awla na bang yari na ha liug. Bang mu pagwaun magbalik suka. Na bang yari na di ha lawm pagwa' dayn di bukun na suka, najis. Na, kita' manga tuwan. Na, لهم البشرى, awn kanila kakuyagan. Ampa na diyaak sin Allahu Ta'ala, in Nabi kahinapusan, فبشر عباد. Pakuyaga in manga sila nagtatag-ipun kāku'. Na in wala', wala' nasabbut. Dayn ha sabab yan in dunya ini pagtanuman, didtu anihun. Umani kaw sin wala' kaw nagtanum. Na bang kaw umani duun na pagtatanuman pa yaun sin wala' kaw nakalamud. Sadja na kaw, yan in sumaggaw kaymu. Aturayan manga tuwan. Na, فبشر عباد. Pakuyaga, O Nabi Muhammad, in manga sila ipun ku, nagtag-ipun sila marayaw, ha sabab marayaw in koneksyon, in bunga sin pangatayan nila, imalup pa kabayaan sin Mahasuchi Mahatinggi. فبشر عباد الذين يستمعون القول, amuin manga sila rimungug sin pabayta' sin Allahu Ta'ala. Amuin manga sila biyugbugan nila in parman sin Tuhan iban sin hadis sin Nabi. فيتبعون أحسنه, sarta' di' sila magdurungug sin bukun da marayaw. Di' da sila humampit sin bichara way kiyapusan niya. Sagawa' in hiyampit nila amuin sarayaw-rayaw, na way na makaliyu-rayaw, amuna in parman sin Mahasuchi, iban hadis sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam. فيتبعون أحسنه. Na, sila yadtu in unu. Na, unu in sila yadtu amuin biyadtu in dagbus? أولئك, in sila yan, هم أولو الألباب. Sila in manga tau ahlul akkal. Di' makabak problema in akkal nila. Di' makabak problema in pangatud nila. Di' makabak problema in pangdungug nila. Mayta', awn nakura' sin pangdungug nila, sin pangita' nila, amuna in atay nila. Harap pa Mahasuchi Mahatinggi. Aturayan taymanghud namu' ha agama. Na dayn ha sabab yadtu, yari awn bichara sin manga tau makahati. العقل السليم, alamat pangilahan sin akkal malanu'. Unu in duty niya ha kabuhi' niya, upat parakala'. Sabbutun natu' ini manga tuwan. In alamat sin malanu' in pangatayan niya, upat parakala' nahinang niya ha kabuhi' niya. Biyahagi' niya in waktu ha kabuhi' niya dum iban sin adlaw makaupat. In kabtangan sin manga tau ahlul ilm. Hikaisa, ساعة يعبدوا الله. Waktu pagtag-ipun niya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Umbul hambuuk waktu niya. Yadtu in bahagi' panagnaan. Amuin tau, in akkal niya malanu', in akkal niya bunga sin pag-iman sarayaw-rayaw, biyahagi' na in waktu. Dum iban sin adlaw, umbul hambuuk waktu, magtag-ipun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di' siya kalipasan pagtag-ipun pa Allahu Ta'ala. Naglilingkud, nagtitindug katan, di' siya kalupasan. Mayta', di' mabaya' in nakura' niya bang malupas, di'. Ampa in masa ini, wala' ta kaingatan, manga kiyalupasan na kita. Na, yadtu. Na unu yan, makuyag siya mag-ibadat pa Tuhan. Sabab in pag-ibadat pa Tuhan makakuyag. Mayta' magtungba sin Allahu Ta'ala, bukun magdihil, tungba sin dirihil sin Allahu Ta'ala. Di' katu' dirihilan, pabayaran sin tau. Na. Tungba. Makuyag siya magsambahayang. Masusa siya bang siya di' makasambahayang. Makuyag siya bang dumatung na in bulan Ramadan. Katan ibadat kakuyagan niya. Na, yan. Amu in waktu hambuuk, biyahagi' niya. Waktu sin manga tau barakkal. Waktu hikaruwa, ساعة يبحث عن معيشته. Waktu hipaglawag niya sin napaka niya, kabuhianan niya, pa baran niya, pa anak asawa niya. Kung naghundung-hundung. Way ummat sin Nabi lisuan. Bang in hibal mu nagtanum hupi', hupi' in gimuwa'. Bang in hibal mu nagtanum kangkung, kangkung. Bang in hibal mu natug, tug da. Pagbati' mu hapdi', way, sirun katan. Na, in bar-iman, amu in malanu' nila. Biyahagi' in waktu umbul hambuuk, pagtag-ipun, amu in waktu biyayta' sin Allahu Ta'ala, ini karuwa. Waktu hipaglawag niya sin kabuhianan niya. Malaggu' ini. Sabab biyayta' sin Allahu Ta'ala, ha Suratul Jum'ah, dana in katan, bang kamu makaubus na magsambahayang, فانتشروا في الأرض. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Apabila nakaubus na kamu nagsambahayang Jumaat yan, iban dana in katan sambahayang, bukun sadja didtu, pagpulak-kanat na kamu ha babaw sin gumi, unu-unu na in hinang kabayaan mu, tumup kaymu, yan duun in rijiki mu. Bukun mu tawagun, "O Tuhan ku, yari kami ha masjid nagpupunpun, iban kupya namu', iban pungut namu', iban tasbih namu', matung dupa na in haba' bang sugpatun na ini, na pakariya kamu in rijiki namu'." Way naghapin yadtu miyadtu, misan in Nabi wala' da nangayu'. Daman diyaak in hambuuk lisuan ha masjid, "Uy, wa' kaw dayn han, kaw kapa, kadtu kaw pa taas bud." Bang way kaingatan mu hinang, yaun awn kahuy utura, ampa mu bagguta, dagangan. Yan, Tuhan in atay sin bar-iman. Hikatu, ساعة للزيارة. Waktu hipamisita niya kan ama' niya, kay ina' niya, bang wala' duun ha lawman niya. Waktu hipamisita niya pa kampung niya. Na bihaun tuwan, way waktu hipamisita niya kan ama' niya. In subul patunang niya katan. Namimisita in cellphone, misan malawm dum. Namimisita in baran, misan malawm dum. Namimisita in amu in pagtumbukun niya bihan, misan tungay gisuk na. Sa' hi ama' niya kay ina' niya, di' niya misan, "Ama', kitaun ku kunu' in ilung mu yan bang mapasu'. In bayhu' mu yan, in liug mu yan, di'." Sa' in kitaun misan ha cellphone, pasu' sin bagay niya. Laung niya biya', kuwan kaw yan. Awn sakit mu pasu'. Madtu kita laung niya pa pag-ayis-ayisan. Bang di' makaasin pag-ayis-ayisan, harap nila mu pa kuwan niya. Na, yan tuwan in bar-iman. Sabab in pagziyara, in pamisita sin anak pa maas, ibadat. In pamisita sin bagay pa bagay, ibadat da bang man sali' sila hangkahinang. Na, ini kaupat manga tuwan, waktu sin bariman, ساعة يوزن ويحاسب على نفسه. Waktu timbangun niya in nahinang karayawan sin baran niya. Waktu auditun niya in baran niya, unu in nahinang niya karayawan. Ka'numan tahun na in umul niya. Unu in nahinang niya karayawan. Pa maas niya, pa kawman niya, lutuun niya pa kubul, unu. Bariman di' kalupasan. Umar ibnul Khattab, waktu siya limaas na nagtungkud. In tungkud niya bang mahapun na tumbukun niya in siki niya. Bang siya makananam na sakit, aruruy, laung niya, siki, unu in napanaw mu? Unu in service mu adlaw yan pa marayaw? Nakapanaw kaw pakain? Na in Allahu Ta'ala, biyabaytaan kitaniyu. Awn pagtimbang ha adlaw susungun. وأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. Hisiyu-siyu in natimbang in karayawan niya pa mabugat, in hulaan niyan masannyang dayn di ha dunya sambil pa adlaw akhirat. Hisiyu-siyu isab in natimbang kaniya in mabugat, pamangi', gimaan in pamarayaw, na unu in paghulaan niya? فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه، نار حامية. والعياذ بالله. Na, mura-murahan manga tuwan, ini patubtubun namu' didtu in pangadjian natu', di' na kami makapalabi. Salda na ini continue ra in pagpangadji' natu', na bat kamu isab ini di' karuun ha paglingkud-lingkuran niyu, na mura-murahan panginduwaa natu', hisung natu' in dayaw sin pangatud natu', hisung natu' in dayaw sin pikilan natu', mawn pa kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bat kitaniyu upama kun tawal, makapanawal-tawal sin kimugdan ha masa natu' ini, amu in kagunahan sin kitaniyu pakaniya, labi awla kagunahan sin katiluagan. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، وأن يجعلنا من الفائزين، وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول. والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yadtu na in salingkat-lingkat pangadjian, sarta' biya' manga awn dayng ha manga kataw-taymanghuran nag-text mari katu' sin manga kuwan kiyaamuhan tuud sin lecture mu yan. Alhamdulillah. Magsukul ya taymanghud sin biya' manga panayma' sin kamu. Alhamdulillah. Insya Allah Ta'ala, amuin bukun sadja amuin hambuuk taymanghud ini, bat malaingkan katan in biya' manga dayaw sin panayma' nila, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari niya tungud pa parkala' sin amuin kitaniyu yari ha ini majlis ini, iban na sin manga sila yaun imaalup kamu ha waktu ini, sa masibu' kitaniyu ini nag-amal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mura-murahan in amuin tuyu' natu' mag-ingat, iban sin amuin pagpasampay dindi kamu ini, magmisra' didtu ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahinang natu' sibu'-sibu' puunan atawa lutuanan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang mayan, marayaw in panayma' sin kitaniyu katantan. Na, manjari, salam duwaa kaniyu katantan, labi-labi na in amuin nag-text ha indu'. Di' na aku magngan, sumagawa' na in siya matarrang, hambuuk dayn ha manga taymanghud ta, wala' nagbati' laul, laung ta timatabang sin parkala' natu', insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari in, sabab na hangkan kami di' na magngan, sabab na adakala awn malipas namu' ngan, na adakala mangdada isab. Bihan sa, sumagawa' na, labi in pangingat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin amal sin kitaniyu katantan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, manjari laung ta, ini biya' na sin agi, salam duwaa pa katan, ini imaalup kamu ha waktu ini, iban na sin manga kaguruhan sin kitaniyu, labi-labi na hati ku in mudir sin kami, mudir sin Ma'had Moro, maray hati ku yan na siya ha bay niya bihaun, insya Allah Ta'ala, karna' na, nakauwi' na dayn ha Manila, insya Allah, bat yadtu biya' sin anak kaina, insya Allah. Mura-murahan na salam duwaa kaymu, iban na sin manga kaguruhan ha Ma'had Moro, katan-katan, iban na sin katan ma'ahid di ha Zamboanga City, iban sin Marakids. Salam duwaa pa kaguruhan katan-katan. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, di' na kami magtaki-taki sin manga kangan-nganan nila. Na sibu' da in amu in biya' lasa sin kami ini kaniyu katan-katan, insya Allah ta'ala. Na manjari iban sin manga sila, yan ha manga guwa' hula', laung ta imalup kamu ha waktu ini. Ini sarta' kimakawa' sin manga pangadjian sin kitaniyu katan, dayn di ha majlis ini. Damikkiyan da isab, pasampay namu' in kasi-lasa mawn kaniyu katan-katan, manga kataw-taymanghuran, amu in wala' nagbati' laul laung ta, amu in imiban katu' magpalanyut sin amu in parkala' natu' ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Na manjari duun na jahan timubtub in waktu natu', hibalik ku pa guru natu' in magkhatam sin pangadjian sin kitaniyu, sarta' manghinduwaa kitaniyu katan-katan pa Allah subhanahu wa ta'ala, iban buutun natu' pa Tuhan Rabbul Alamin, pangayuun in tawfik niya, ha amu in amal natu' ini, insya Allah ta'ala. فليتفضل شيخنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا وتؤلف بيننا يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم نسألك لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا وعملا طيبا مقبولا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.